Экспо 2017 көрмесінде заманауи құрылыс нысандарын салу көзделген. Ал құрылыс сапалы болу үшін оған қажетті заттарды лайықты болу қажет. Астанада бас қосқан сәулетшілер мен кәсіпкерлер, шетелдік инвесторлар құрылыс индустриясындағы мүмкіндіктерді саралады. Елімізде өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесі әуелі кәсіпкерлікке жол ашады деп күтілуде. Сондықтан да көрме жұмыстарына атсалысатын кәсіпорындар отандық өндірісті дамытуға күш салу қажет. Қазақстанның ұлттық кәсіпкерлер палатасы қазір осы тұрғыда жұмыстарды жандандыруда. Өз кезегінде сәулетшілердің де Экспо жобасына қосатын үлестері кеңінен сөз болды. Экспо десек, бұл жерде жаңағы дүниеге бір таңғалдыратын, немесе жаңа сәулет өнерінің бір шығармашылықтары, туындылары елге келіп отыр. Әрине, бұған жаңағы ең үздік дүние жүзінің құрылыс материалдардың жаңағы технологияларын, нанотехнологияларымыз кіргізуіміз керек. Жоба басталғанның алдында ең бірінші жаңағы шешімді қабылдайтын сәулетшілер. Сол себептен әрине сәулетшілердің маңызы да жауапкершілігі де зор деп есептейміз.